RS Gandhi quarry kedokok ajok sai katiki amo arlong kepangbom atomon kahingno lapen tovar kenahok-er ajok Assam Cha Mazdoor Sangha, ACMS asong dunmaiphu Avinash Ghatuwal atum pen sodak pen kachesong padopon. Lakha 17 Socheng Dhenta constituency angkang arlo Parkup Pahar North Western Range keparlopon Nonai Panimara adim along RS Gandhi a-quarry kaike amat kangreng klung ajok penang an rong arat atum kesung chetong nanglo. Karbi Anglong lake Serang Long pusi Karbi akhei atum hoklo. Bonta Socheng Dhenta constituency Nonoi Panimara pu adim along kilirseng anglong keparu asaisi klempon rong ke ningdup meme. Lasi Assam Cha Mazdoor Sangha mate ACMS asong pen Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon Doctor Tuliram Ronghang akehai aphan choningripon prapjin pen bangso a-quarry kanghapponji aphan. কি হয়? আমাক কেতিয়াও ৰাইজক আন্ধাৰত ৰাখি সিহঁতৰ দিনত নকৰে, মানে ৰাতি কৰে এইটো ব্লাষ্টিংটো। আৰু ৰাতি ব্লাষ্টিং কৰাৰ পিছত আমাৰ ৰাইজে গোটেই এইটো হেৰিটো, এৰিয়াটো হিলি যায়। আৰু হিলাৰ কাৰণে আজি এই যিটো ঘৰ ভাঙি আছে আৰু যিটো আৰু পানীৰ ব্যৱস্থাটো বন্ধ হৈ গ'ল। প্ৰায় 3-4 কিলোমিটাৰ পানী বন্ধ হৈ গ'ল। গতিকে আমি ইমান ভুক্তভোগী হৈ আছোঁ। চৰকাৰক এইটো অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে এই RS গান্ধীৰ কেঁচাৰটো, দুটা কেঁচাৰ বন্ধ কৰাৰ ব্যৱস্থা কৰক। এইখিনি মই চৰকাৰকো অনুৰোধ জনাইছোঁ, নহ'লে অনাগত দিনত আমি বৃহৎ প্ৰতিবাদ কৰিবলৈ আমি বাধ্য হ'ম। News report, Karbi Anglong Live.